Assalamu alaikum. Laifor mazé zudi kissú goríbolla zudi arzu táke dói tákile, laifor mazé zudi kissú goríbolla, kissú bonibolla zudi hérimma arzu táke dói tákile, tinnán sairgán jinícottú hámaka onora baáre zogói. Híin óilde ek lombor mazé arekzonor kamiyabi dekíyaré dassé nizottú nozolon sá, nizottú hásor nogoron sá, arekzonor kamiyabi dekíyaré dassé manúic íbaré hét nogoron sá. Tuñí siríf yián kucíc goró, tuáñrgín tuñí kamiyab óbolla kucíc goró. Arekzonoré ze híbar kamiyabi dekíyaré híballa de alin gorá foribó, híballa hásor gorá foribó, híndilla no. Tuñí zudi tuáñr monzilor mazé foóñsito soódde tákile, tuáñrgá tuáñttú mehénnot gorá foribó de. Tuñí zudi híballa alin goríyaré zudi cómo nosto goródde tákile, tuáñr thaim zudi híkka fúrai felódde tákile, tuáñr kamiyabir mazé thaim hone dibó? Hétolla bóli arekzonor kamiyabi dekíyaré honó ottór mazé hásorot nogoríba. Siríf yián kucíc goró, tuáñrgín tuñí kamiyab óbolla kucíc goró. Ekkán hotá mor laifor mazé mui sóiyi lof faiyóm. Thaim loiyaré, tícar loiyaré náki seim. Hondilla seim hé hoilé añáráre thaime yó cíka, ar tícar hodíbe yó añáráre kissú cíka. Kintu thaimor dó tícaror mazé forók yián asé dé. Thaime dassé añáráre foríkka loiyaré cíka, tícare dassé añáráre foríkkar age cíka. Onora sinta gorí saiyó na. Hétolla bóli, my dear respected brother, please, onora nizoré cómo do, arekzonor kamiyabi dekíyaré dassé zibonor mazé nozoilló. Siríf tuáñre keéngorí tuñí develop gorí faribá de, tuáñr community re keéngorí develop gorí faribá de, tuñí siríf yián loiyaré duñro. Ar uggúa bái kamiyab ódde tákile, bái híbaré bol dibolla só, bái híbaré dassé hímmikka lamabolla zibonot kucíc nogoríyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.